Dagan Marisa. Oh, naa man day bata nimong gidala. Nagdala man day ka ni Sky. Ah. Dali. So si Marisa ang mo. Hoy, ginuog ko. Pagkadako jud ni sa imong simbahan Marisa kung mahuman. Oh, bakal na lay kulang. Moadto na siguro si kuano. Ha? Bakal. Oh. Unsa man imong gibit-bit? Akong uniform. Ay. Akong sapatos. Wow. Dra. Uniform. Dra, uniform na ako nya. Sapatos. Yes. Siyempre, maestra baya ko no. Sa palis. Uy, dako kaayo na og ganti sa Ginoong Marisa, malangit jud ka ana. Sana. Ano, maestra man kas Ginoo. Oo, siyempre. Oh, nya ikaw pa jud ti kanta. Choir pa jud ka. Plus lictor pa jud di na ka masangko ano sa langit Marisa. Ay, magsabot-sabot jud ang kuan ba. Magsabot-sabot ini sunod.